friend and tap your chest. I am a friend of God. I am a friend of God. Declare it this morning. I am a friend of God. He calls me friend. Can we have this little section right here? Sing, I am a friend of God. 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 He calls me friend. Now point to the person next to you and say, you are a friend of God. You are a friend of God. You are a friend of God. Amen. You are a friend of God. He calls you friend. Come on, point to them again one more time. Sing, you are a friend. You are a friend of God. Oh. You are a friend of God. Oh. You are a friend of God. He calls you friend. Sing, I am a friend of God. I am a friend of God. Oh. I am a friend of God. Oh. I am a friend of God. He calls me friend. He calls me friend. He calls me friend. Hallelujah. Testing, testing. Praise the Lord. Ia vi ele tu le tai au, aves pate vi ele li. Hallelujah. Wa mua ona fatalo fatu le tai au so for Yesu. Tato li malo tato faola. Amen. O le suafa lava le umfai on tato o mai le tai au, si tato tapua i le atua. Ia vi ia le atua le tai au, me te le tula i mai ai, ta pena oe, ta pena i tatou, tatou whaaftai i le atua le tai au, tapua i le atua, sa loto tapua i le atua fia fia, o ia o lo tatou oli oli, o ia o lo tatou malosi, o ia o lo tatou atua, o le tatou te vivi i matapua i ai. Leli ie, e ta tau lava oe ina tu watu ia te oe le vi inga. Male whaane ne enga, male mana, awana e whaia mea uma lava, ono lou fina ngalo foi e iai la taua maua whaia. Amen. You are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power. For you created all things, and by your will they were created and have their beings. Worship the Lord in the splendor of his holiness. Tremble before him, all the earth. Amen. I o tau ifo atu ia Iova i le malu malu e mata ngō fie. I o tau ngā tete i ona luma le lalolangi uma. Amen. E inga o le atua le itai au. Saunia oe, tātou, tāpua i atu i le atua le itai au. I lauwi inga, i lau taulanga whaafetai i le atua. Tātou patipatia mo tātou whaafetaia le atua i lona alofa ma lona anga le lei. Mwhai on tātou toi au lia mai le nei tai au. Au e tua i le malu malu o le atua le nei tai au. Ia e mawhau whau loto i le alofa o le atua i ate oi. Le tau singa le atua mo oe malou a inga. E maise o lana leo leonga i ate i tātou. Meil tala tuspa ia o mea uma e whai manawa. Ia tāpua i mavivi i atu i le atua. Hallelujah. Shout for joy to the Lord, all the earth. Amen. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Ia alalanga ia Iova le lalangi uma. Ia o tau au na atu ia Iova ma le alanga fia fia. Hallelujah. O maia ia o tau au na i ona luma ma le alanga fia fia. Amen. Amene. Au sauni o e tapua i le tua le leitai au. O lo tātou tapua i le tua o ia o le anganga. Amen. O le atua o le anganga lava ia.
O e tapua ia te ia, e ta tau ona tapua i atu ai I le anganga, ma le wha maoni. God is spirit, and his worshippers must worship in the spirit Praise the and in truth. Amen. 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 Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Le tuae, ia e whaia se loto mama mo au, ma ia e whaafowina se loto mau I totonu, ia te au. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Tatou pese mai nei tae au. I le vi inga o le tua, tatou whaaftai le tua nei tae au. Ma watu lona vi inga. Ma tatou whala e ia te ia I lona vi inga. Wa o io le tua matautia. O io le tua sili sili esi. O io le tua ofo fongia. O le tua whaiva benga. Afu ai ona tatou poto poto nei tae au. Anga mamalau, ilo suafa Yesu. Sili sili lava, lovi na matote abatu. Amalofa malolonga, malafa olatanga, yo mailo malo, ilelalo lagi peo. Vaya ilelani, le alifa taunulo finanga, alo. Tatou fatasi. Matu fatasi, O e le tua. langa mavala au, ilo suafa Yesu. Sili sili lava, lovi na matote abatu. Amale fama lolonga, fama lolonga, faola tanga yo mailo malo. Le alifata, nulo finanga. Le afio ma ya oe fatumu mai ile mana sisi atu Wamatu fatasi, ilo suafa Yesu. Oh, lolonga, faola tanga yo mailo malo. Alifata nulo finanga. Tatou pese mai ai wa matou fatasi. Wamatu fatasi, langa mavala au.
Yo tau vivi atu ia ioa. Yo tau vivi atu I le atua I lona malu malu. Ia vivi atu o tau ia te ia I le vani monimo ia I lona malosi. Yo tau vivi atu ia te ia ona o ana mea mamana. Vivi atu ia te ia e tusa malona sili sili ese. Praise the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise Him in His mighty heavens. Praise Him for His acts of power. Praise Him for His surpassing greatness. Hallelujah. Au e pese ai mamalo le tua leita e au. Mai fala e lo atua I lona vi inga. Hallelujah. Avatu ia te ia mea uma o lo I totonu ia te oe. Amen. Praise the Lord.
Avatu ia Hallelujah. te ia le taulanga o le whaafetai. Hallelujah. Le taulanga o vi inga. Le Glory, taulanga o whanenga. praise the A Lord. wao ia o le tua malosi o lo tātou au auna ia te ia. Hallelujah. Amen. O ia o le tua whaiva venga o lo tātou tapua ia You te worship ia. you. O Hallelujah. ia o le tua whamalolo. Glory, Lord. O lo tātou whaatua tua ia te ia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Glory, Thank you, Lord. glory, Oh, glory. Jesus. Amen. Ese mai ai le vi inga o le tua le nei tai au. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Come on, family, let's sing it this morning. You are Alpha and Omega and Omega. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Come on, church, let's sing that again. Declare it to him. Sing, you are Alpha, are Alpha and Omega, Omega. We Worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. Give you all the glory. We worship You, our Lord. Whaafitai You le tua ia. are We worthy worship you. to We be magnify your holy praised. name. You are We worthy. give You you are worthy. glory. You are worthy to be praised, Almighty God. all the glory. We worship You, our Lord. You are to be praised. As you stand in the presence of God this Let's sing that morning, again. lift up your hands and worship Him. You Tala tua i lo roto i le tua nei tai au. all the Whawhetai ia te ia. Whanene ia te ia. O i o le tua. worship Whamanuia ia te oe. our Lord. You are worthy to be praised. Come on, church, let's declare it. Let's give him the glory. We give O le tua. Tātou whāwaro ia te oe. All the glory. We worship worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
tu te via oe. So te via oe. Ma so te Tapuai e tatau lava oe. Ma tu te via oe. so te via oe. Ma so te tapuai e We worship you. Our Lord, you are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. Ma tu te via oe. Via oe. Ma so te Tapuai e tatau lava oe. Ma tu te via oe. Tapuai e tatau lava oe. Tatau lava Taulanga pati le tua nei tai au. Oh, fane le e logo tua. Batoi sau alanga. Sau fafetai. Thank you, Jesus. Sau amene ma sau aleluia. Tasi ale famoi moe o tatou o mai ai. Se o tatou sula ina lona alofa mo lona whamao. Au io le tua velei. O io le tua whamaoni. O io le tua na taitai a te oe. Fafetai Yesu. We Se thank lo tua you. nei tai au. Fafetai a te ia I mea umalanga. O na oe te malamalama I mea lelei wo whaia e le tua mo oe. Au tātou au auna I le tua. O lo tātou au auna I a te ia. Amen. Thank Wa you, ia o le Jesus. tupu o tupu ma le li o li. Yes, Lord. Hallelujah. O lo tātou au auna I lona mālo e whavavau. Amen. Thank you, O le Lord. mālo e le malue lueina. Hallelujah. O le mālo e le mawhai e se tangata o na luluina. Amen. Glory Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, Amen. let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe. For our God
is a consuming fire. Praise the Lord. Le nei wa maua I tātou le māloi le mawhai o na luluinga. Ia tātou whaafetai ai. Tātou te au auna ai le atua ma le Praise the mingau. Lord. Ma le matau. Ia fia mai o ia. Amen. A wao lo tātou atua o le afi ma ai ia. Hallelujah. Amene. Wa fua mai a te ia. Praise the Ma Lord. ua whaia e ia. E ua tu fo'i a te ia mea uma. Ia te ia le vi inga e whaavavau. E whaavavau lava. Amen. For all things are from him. Amen. And through him. And for him. May the glory be unto him forever. Amen. Te le iloa pena I saumso mana onga le tai au. Amen. Te le iloa foi po e iai mamalo le tua. Yes, Lord. O lo Hallelujah. maua oi Praise se the Lord. ngase o le tino. Amen. Au le ase meo lo e vava aia tuai le tua ia te oi malo a inga. Glory. O lo vala awina. Au le tai Hallelujah. au le whawhetai. O le tai au whanene inga. Amen. O le Thank tai you, au Jesus. whamanu. Amen. O le tai au vi inga. Tātou te whawhoi Hallelujah. le tua. Praise you, Lord. Awa o ia o le tua na tali ia te oi. Hallelujah. Amen. Glory Jesus. Hallelujah. Just worship him. Let us be thankful. Let us be grateful. For our God is a consuming fire. Oh Lord, my God, Stay in the presence of the Lord. I know Continue to soak yourself in the presence of God this morning. consider O le tai au le whawhowina. the O le work tai au le whamamaina. hands have made. I O le see tai au le the whawhetai. stars. I hear the rolling thunder. Thy power throughout the universe display. Oh Lord, my God, Lord, We my worship God. you. We honor and we adore you this morning. When I in awesome wonder Abba Father, clothe us. Clothe us this morning with your presence. thy word, Whātumu I mātou le tai au tamai lo mamalu. Whala e lau I whanau see le the tua. stars. Lo pa ia. Lau ami o tonu. I hear the rolling You thunder. are an awesome God. Thy power throughout the universe display. Hallelujah. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great thou Pese whawhetai lo o tua. Then sings my soul. Tātou o mai. Savior Tātou o mai o tātou o tangata o sala. Au ia le nāna wha. Māngaloina i tātou. O ia le nāna wha ato atoina i tātou. Hallelujah. My
Pese ai o loa nganga. Pese ai o lauanga, ai a te oe loa li faola. E sili lava oe, e sili lava oe. Pese ai o loa nganga. Pese ai o lauanga, ai a te oe loa li faola. E sili lava oe, e sili lava oe. And it sings my soul. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great, How great thou art! then sings my soul. Sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou Sings my soul. art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! How great thou art! How great thou art! Hallelujah. We worship You are worshiping you tonight. So mighty. Oh, it's a Eva malu e paia e sili sili. Oh, e alefa male omega e te tau. Oyo le tuole amatanga male atau. E so muta anga tama. Ai le mamau le mamau. Tu mau lava oi. Oyo le tuole lafu. Le soyo atu le mamau. Oyo le tua le liu. Oyo le tua le o se tangata e tala pilo ai mātou tama. Praise your mighty name. Awanga ia tul tatou pese. Fai ol tatou vi ingan nei tai au. Ia tatou whaaftaia le tua. Ono le awa noa o tatou maua tatou te au au na tuaia te ia. Hallelujah. Praise you, Lord. Mai le fionga le tua o le mea foi e te filifili e fai. E whaatuma wina lea mo oi.
e pupula fo'i le malamalama o Jehova i o wala. Hallelujah. When you make a decision in whatever you choose to do, Praise the Lord. you will succeed Amen. and light will Hallelujah. shine on your Hallelujah. ways. Praise the Lord. Whai e te whiliwhili whaatasi ma le atua le nei tai au. Glory, I Jesus. lau tau tinonga, ma lau tapua inga o le atua, o io le atua whamaoni. Hallelujah. Amen. I whapena na susulu atu le malamalama o le atua i o wala. I lou a inga, so se mea e te angai ai. Amen. E Praise the pupula Lord. atu le malamalama o Jehova i lunga i ate oe. Hallelujah. Ai mana o mia lo tātou whiliwhili whaatasi ma le atua. Amen. Glory, Jesus. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Usu mal tātou pese whao mal tātou vi inga nei tai au. Just continue to be in the presence of God. Hallelujah. Glory, Jesus. Amen. Stay in the presence of God. Mea uma lava e te tō manatu ai. Mea uma lava e te manatua nei tai au. O mea uma na whaia le tua moe. Sila sila le tua I lo loto. Sila sila le tua I ate oi. Lo whamaoni te whapea tua I nei tai au le tua. Whawhetai I mea uma. Mato o mai e whamane I ate oi. Ile mamalu Si o mato si tia oi le nei tai au. Whawhetaya nganga paia. Oe le mato fesua soa. Ese mai ai tatou aiga nei tai au. Fala eia te ia. Mato momoli atu le nei tai au tona. Le taulanga. Le taulanga o le whawhetai le tua. Awarenge le ngangana. Uma mato upo e tau whamatala tala le tua ho. E le suia e koe le tua. E te whaita winga o mato waso. Whawhetai le tua.
Whawhetai nganga paia. E se ai le atua le tai au se pese fou. Alanga I lo atua. Ke lava se meolo e tuai. O tono le paia o le atua le tai au fai atu sau whawhetai a te ia. Mai le ta ele o lo loto. Mai ai lau whawhetai. Lau tauranga o vinginga. E whala e ai lo tātou atua le tai au. Ia o mafua ai. O ia na au mai ai tātou I nei lau lele. Nei lalo langi. Ia whātau nuinga o tātou whāmoe moenga. Tasi lo tātou whāmoe moe o mea uma tātou te whaia. Na ia whaafoi ai le vi inga I le atua o le na whaia I tātou. Thank you, Lord. Hallelujah. Tamao le mātou tapua inga le ia te oe. Thank you, Lord. Sila sila mai le nei tai au yo mātou loto taitotas. Hallelujah. Ona oe te malamalama. Ona oe te sila fia le li. Praise the Lord. Le tangata malana I le nei tai au. Wa Praise oe o le the Lord. tua o le nganga lava oe. Oe Hallelujah. tapuai a te oe tapuai le nganga atoa ma le whamaoni. Amen. Glory Ta to mau God. mātou whaafitai. O mātou winu malia le nei tai au. Yes. Thank you, Lord. Hallelujah. Wai whaatumuina I mātou le tumu atoa Hallelujah. toa. E malie ai o mātou loto le li. Praise you, Jesus. E mātou te tautino le tua mātou te ngā lala. O mātou fia inu pēa I a te oi. Hallelujah. A wai le uma la mātou au nanga le li. Whamanuia le nei poto potonga. Whaafitai tamā I lau whanau. Peseina o vi inga. Amen. Mai se le li. O I mātou uma o mātou whaitapua inga I le nei tai au. Hallelujah. Mātou avatu I a te oe. Le nganga o le whaafitai. Thank you, Jesus. Whamanuia le tua le whaawawina o le nei mawhtanga. Yes, Tu mau I a te oe le tua le vi inga. Glory Nei to maso Jesus. umai o oi le whaavavau e whaavavau lava. Amene, ma amene, ma amene. Amen. Ele ave so pati pati li ai le Hallelujah. tua le Praise the tai au. Lord. Hallelujah. Ia, me le tāma statou pese ngal se I whaawhelo I tātou mawhtanga. Alu le whatalo whalo. O soko. Tātou a inga le tai au. Yeah, so if I feel like it's up to Alfia poto poto mai. Poto poto mai, tato si le fa fetai muamo le dinga, ya Yesu lo tato matai. Awa ia ua mafuai, e mafutanga le nei ua fai tato fia fia, Yesu ua fata simai. Ia patili mama se mai na siva e matanga fiela toa faolaina ua suia ne ole olanga ua siva ne vale aganga ua fia fia Yesu ila faola patili mabai se mai la siva
Pese mayai, fanene, ia fanene, ile sili sili ese, fina wile tatalo, malelo tomawala, fai malelo tomalie, awale pisa ole. Watala mailelangi, le mama. Yeah. Waelo waele mani monimo, aluena mama na le tua. Sililona po, le pale ali, ona ngaluena. Silile matautia, le ala leo te shiva. Ecclesia. No mics, let's see our church. We can't hear you. We can't hear you.
together, everyone. Let's say that to her. Tatou alala mai le mamalo le tua whaftai atu le tatou au. O le matai o lo mtau po sifun ma le lima i tau fi mai eilau tusi. O le tatou tus fai tauna le nei aso. Moli atu le whamalo ma le whaftai. Lau so mai le nei fo i tae au. Tatou fai tapua inga i le atua. O le upo le tus pa ia e le o se mea whaalea o ngā lo tau ti ngā mo le atua malona fina ngalu. A o le tapua inga moni al tangata. O le mea e whai aso uma e le na o le aso sā. E te tapua i lo atua i lo maota ma lo lawa. E te tapua i le atua i totono o lau whale whai ngā luenga. E te tapua i le atua o whea lava o lo o iai oe i lea taimi ma lea taimi. O lau tapua inga i le atua o le me whai i taimi uma, maso uma. O lau au nanga i le li. So our worship is not just Sunday. Worship is a lifestyle. Amen. We wake up in the morning, we thank God. We go for lunch, we thank God. Everything we do, we give thanks to God. Say amen. E o le ai o le inu, tātou te whawhetai le tua i mea uma. E o lava i whawhita uli ma mea unga o le olanga e o mai. We thank God for everything. Amen. And nothing should stop us from worshiping God. Amen. E le ta tau foi ona iai se me tau fia oe i lau tapua inga i le tua. Alleluia. A tala noa i tapua inga e tala noa i lau loto whawhetai i le tua. Say amen. O whalofa ma whatalo whatu i le pa ia o le au whatoa tua ma whai foi ona whai sauninga whatasi mai tātou nei tae au. Leo whai ngā luenga tofi a le tua i so se whata whai taulanga. Whaafelo i atu nei tae au suafo Yesu. Mai se tino ke riso. Whaafonga fonga mai. Tātou whai sauninga le nei tae au. Whaafelo i atu nei tae au i le suafa au le leio Yesu. Ea whatalo whatu fo i se uso se tō fine wa whea tātou malu malu tā pua i nei tae au. Ave se pate vi ia le tua. Ia se i wha solo la ua ai. E se le tau au le lei. Ia ave foi la spati mo i la tau. Lea whatu a tātou mafuta mai le leisi vaiaso, po le lua vaiaso, po le tolu vaiaso foi. Hallelujah. Amen. Ia po le masina foi, po le tolu masina. Let's give God a clap. Amen. That's why I'm boldly standing before us. Everything we give thanks.
Because it's only God you are here this morning. E le o le whaiwhi au, e le o le malosi o le tangata, a o le tu umumusu atu o le atua ia te oe, ia I lou loto malua nganga. Nei lata e au whawhiloa I atu I le tua whine ia whape sao o Janet. O Janet, ia a whaifo I eisei ingoa ia nga o manu lei loa le ingoa. Ia whaftai le so mai matala mai au le nei tae au se whamunianga tātou mafuta fo le nei tae au. Ia a mai se pati mo mama. Amen. Whaftai le tua ai solo tino lo au apea le whamalolonga le tua ma le alofa tu no le tua ia te o le tina. Ia ile sangsangi mai fo le nei tae au le tātou sauninga. Nisi o le tātou ainga o tātou le mafuta o loo a whaifo I le ete mafuta mai lungo le live ia. I love you. Jesus loves you. Ia ai mana o mia le tātou militino. Amen. Praise the Lord. Moli le nganga whaftai tele ia ia o le tātou I kalesia I ona tūlanga tō, mo ona tūlanga maulunga mai se fo yo tatu a inga te itas la fo I vai aso o tona yatu ia e tusa mafuafuanga ia e mai se o la autou tatalo ia olo o manuia aile ngā luenga le tua. Ole a samul muli nei o nei masina pe fai wangalo ia te oe. This is the last Sunday of this month and this is the closing of our month of new wisdom. Say amen. Tātou savalia mai fo'i le manulauti o le nei masina, o le masina, o le potofou mai le atua, ia leo le atapunia, aloa ia le nei asa, ai tātou te le iulu fale atu le masina fou, le masina o iuni, ma nei upo le pese le sa tātou pese le nei tae au, tō maui le tatalo, ma le loto maualalo. Say amen. How's your prayer life? O a mailo o langa te talo. Le anga so se ke risiano po le tangata e whaatua I le atua. E ta tau ona matua I mausalima mawaa lona o ola te talo. Pe ta tau ona matua I malosi lona o langa te talo. Amene. Mai la upo le pese le nga e pese atunga e pese a raike le o mawhauwhau I upo le pese. Whai mai tu maui le te talo. Amene. Ai se ai te tau e on tātou tu mau I le tatalo. Ai se a fo I tātou te tatalo ai. Amene. Tātou te tatalo ma tu mau le tatalo. Le anga tātou te alo lofa I le atua. O le awala fo I leo tātou feso ta inga ma le atua. We pray because we love God and this is our way of communication with God. Amen. Say amen. We spend time with God in prayer. Amen. O le awala le feso tai e tangata ke wisiano ma le atua. A le leila le awala o le lua feso ta inga ma le atua. Imagine with our minds this morning. O a mai la le lua maftanga ma le atua. Say amen. Tai pei fo ia le vao ta malo mar fafini a le lua so ta inga e. You know what I mean. E ka e ipu e ka e fangu e fele lei fafo ulo. Amene. Ai alu le tai au e po e tele I tau nu mai fale le eise text le eise vili le eise talanoa. Fiul fafine fa tali atu oi. O le alme tupu. E ke saua kuli o le fafinge tau aina. Say amen. E ke saua koso aku lau ako pau po kakikia aku I fafau tanga lava lava. Amene. Why when you lack communication with your wife or your husband? Amen. And imagine if we lack our communication with our Father in heaven. Say amen. And that is why I'm so blessed to hear that song again. Tu maui le tatalo
ma le loto maualalo. So we pray because we love God, and this is the only way we spend time with God is through prayer. Amen. Amen. And we should desire to be with Him and to fellowship with Him. A whaina nau Yesu ma o le awala lea e wheso tai e Yesu ma lona ta mai taimi uma e whaapena fo il whanau o le atua. Amen. Taon tātou ta talo ma tu maul ta talo ai sea leanga tātou te whaalango I le atua. Amen. We pray because we depend on God. Amen. E le tatalo lo tātou lono winga wai whaalango ia te oe lava. Hallelujah. Wai whaalango le mea leilo ulima. Wai whaalango le mea leva ai o mata. Wai whaalango le tamau a inga po le malosi. But we pray because we depend on God. Amen. Taun tātou ta talo leanga o le atua tātou te whaalango ai. O ia o lo tātou puna vai. Amen. God is our source. He's our life. Amen. Ile ta talo la tātou te maua I le whaamawhanawhananga. Hallelujah. A e tīngā, a e le fia. Ai whanoa noa ono me whaia tangata ia te oe. Through prayer, God will comfort us. Ile te talo e whaamawhanawhana mai eile atua ia te I tātou. Amen. Le ngata I lea, mana mia tātou te talo, ina ia tātou te te atu aile whaoso songa. Amen. Hallelujah. We pray because we need to resist temptation. Hallelujah. Tātou te mana o mia ona te te atu I whaoso songa. Whailai loutu a oi e mana o mia ona tā te talo. E le ta talo loa tā ua le mawhai e tā ua on te te e le whaoso songa. Amene. O le tele o le se seo tātou whai unga ma tātou whilwhilinga ina wa tātou le ta talo. Amen. We make wrong choices and wrong decisions because we stop praying. Amen. But we need to pray to resist temptation. Hallelujah. Say amen. Ta ua la le tu maul ta talo pe o upo le pese a. Amen. Ele ngata tātou te te atu ai whaososonga. E tātou te vala aulia ai le atua. We pray because we have, or it is necessary for us to invite God to act. Amen. Now, mi on tātou te talo wa te tau I tangata o na vala aulia le atua e ngā lue mailo na mana. Say amen. Awane I o tātou whaatapula aina le atua. Praise the Lord. E mana o mia on tātou te talo. Le angai mana o mia e tā ua le atua e ngā lue. Mia e tā ua le atua e sa vali mai to tonu o tātou a inga. O alava meo lo tātou whaasanga I lea taimi ma lea taimi. E mana o mia e tātou o na te talo. Tātou te vala au lia ai le atua e ngā lue mai. Ameni. Tu maul te talo. Na mia on tātou te talo, ono lo whaatonuina I fo I tātou e le li. Sila le mātai o whai meitala Yesu wa o atu yona so I le mta upu ole te talo. Say amen. So taulan tātou te talo, ono lo whaatonuina I tātou e le atua. We need to pray because God commands us to pray. How are you?
Se koe whaasanga kasi ai lau ta oha mai lo wo langa tatalo. Le se taimi muli nga e tatalo ai. Mai tala Paulo yo tau fina finau i le tatalo ia mataala i le mea ma le whaftai. Upor fo mai o luka i a tatalo so o e tatau ai ai aua le whaavaivai. So we need to pray. Amen. Because God commands us to pray. Tau un tātou tatalo o na lo whatunuina ai tātou e le tua. Praise the Lord. We need to pray because Jesus Christ, our role model, and he prayed constantly. Amen. Tau un tātou tatalo wa Yesu ke risolo tātou wa. Whātai ta inga sili. O ia e tatalo e lea unoa. Amene. Whamanatu foi lea Paulo le kalesia i te Salonia. Ia utou tatalo e lea unoa. Praise the Lord. Ia tatou tu maula i tatalo. Anga le lei mai le atua le leita e au. Whamanuia le atua ia te oe. A tatou wol tatou tusi fai tau. Le tatou fai tau mai fai upu e luas ful maltasi. E whangata fai upu e luas ful malvalu. Whawa ielo tusi fai mei amene. Ia tatou fai tau fai lafo lafoai. Ua maliu ese Yesu i le mea. Na o atua i le o ia i le lau ele o turo masai tonu. Amen. Aole se upu na ia talia tuaia te ia. Ona o mai ai leo na soo wa ai oi mai a te ia. Wa whape mai. Ia e tui na atu ia te ia e alu. A waua muli mai o ia. Ma alanga mai a te i tātou. Ona saua i leo ia. Wa ifo ia te ia. Wa whape mai. Leali ie. Ia e fe soa ni mai ia te au. Ona fai mai le o ia. Leali ie. E moni a oi. A wa foi wa ai e ulio mo moi mea wa pa ui lau o la tau taula. Tato fetafa tasi, kwenye manamu, ia, ona talia tuwailo Yesu, wafape atu ya teia, funai, watele lofatu watua, epeyo lo manao, yafape alawa faya ya tuwe, ona malo loa ileo na tamatene ile alawa ituwasu. Famuia ile tua, ia eala ilana, afionga o tātou whaitawina le neita e au, lona nganga i whaamala malamaina ia te i tātou
lana upu mo i tātou nei tae au. Ole au ole whamalosi mo i tātou nei tae au. Fili ma le poto. Fili ma le poto. Choose wise. Say amen. Ao tātou whaitauina le nei tala o se tala fo'i ua. Loa ona tātou whaalongolongo ma whaitau ma whea e nisi o whailaunga o se tala i le whawhine na sulu ia Yesu mo se whaamalolonga mo lana tamateine ua whaina i le temoni. Amen. Au iwa tātou wawa ai le desperate o le whawhine. Hallelujah. Iu tātou wawa ai le nau o le whawhine ina ia maua se whaamalolonga mo lana tama. Ele ipopole ai toe ina iutaia. Ele ipopole ai le tulafono au iutaia. Ele ipopole ai le taimina fea ai e Yesu lau ele o turo masaitonu. Ai tasi le mea na ia filifili ai ina ia malolo lana tamateine. She was so desperate for her daughter to be healed. Amen. Hallelujah. Ua au mai ai le whaamalosi le loto le whawhine o le avanoa lea mo ia malana tama. E pasi loa lo Yesu e le maua se malolonga mo lana tama. Amen. Hallelujah. Lua e le ngata o le desperate o le whawhine po le nau o le whawhine ia malolona tama a o lona lofa i lana tama. Amen. O lona lofa le lana tama na ia le manao ia misi Yesu. Amen. I le fetaomi mai o tangata ma le tulafono i utaia. Amen. Na whaali ai el whawhine lea lona alofa i lana tama. Na ia wala au atu ai a Yesu. Lea li ie. Ia efe so ani mai a te au. Amene. Vaenga lona tolu. O le vaai ma mau al whawhine. Amene. Na ia i loa ma mau atu ai Yesu ke riso. Na ia i loa atu ai le alofa nau o i totono o tangata o Yesu. Amene. Au iu tātou wha maoni ai. Tolu awa enga tā ua na tātou whaitawina. Ele i foi ele whawhine lea ona o lona alofa i lana tama. O lana wa ai mamau ia Yesu. O ia o le whaola. O ia o le tangata e alofa i lana tama. E mau ai le sulufa inga mo lana tama. Fai mai le tala le whawhine. Yesu e moni a oi. Fai mantua tala le whawhine. Amene. E moni a oi. O mea e pa umai loula o ai. E samu ai le uli le wala au atu. Amene. Ua le popole e il whawhine i le mena whatu saina ai. E Yesu o ia. Amene. E le popole e il whawhine. Ona e le itali Yesu il whawhine. Amene. Aina whaamua mua Yesu. Tau lava o maa moe o le a inga o Israelu. Na sau ai. O lana lea misiona. O lana lea anava. Tau lava o maa moe o le a inga o Israelu. Amene. Imagine what peo tātou le a inga o Israelu. Le wafi o mai Yesu. And the woman calling from outside. Jesus. Jesus. Master. Amene. Leali ie. O le ase langona e tupu ane i ate oe. O ai lea whawhine o sau ai soli le tulafono i utaia. Amene.
e le tatau I se whawhine o na iai se mea poto ai toi ina I utaia. Aleluia. Ua soli ai e le whawhine lea lea. Le tu la fono ale au utaia. Ameni. Ua solo ia ai le whawhine lea pāwai loto o le manatu whaapito. Vi ia le atua. O le whawhine o ia o le whawhine o nuese. O le whawhine kanana. Amene. A le whawhine ua fia ola, ua fia maua se wheso soani mo lana tama. Amen. E tā ua la tātou malama mo lo tātou I loa lelei. Na la asia il whawhine lea nei la sanga. Pena solo ia il whawhine lea pāwai loto. O le tū la fono I utaia. Ina ia ola lana tama. Amene. Fili malepoto. Choose wise. Say amen. Hallelujah. Lea sa tātou whaitauina mai le upua le tua. Whaauta foi. O le whawhine kanana. O sau mai lava, mai le lava I tu, o alanga mai a te ia o whapea mai. Lea li ie le alo tā vita. Ia e alofa mai a te au. Ua leanga lava lau tamataine le te moni wa iai. Say amen. Mai tala tu spa ia ua alanga al whawhine. Lono winga. Ai tango I whaata I lo mawhauwhau tangata I alanga mawala awe le leo lai titi ia. Amene. Ai fia ola e kea. E ke I runga pe ke wala au. Help me. Amen. E leo le foi le wakau e ngofo wakau whawhinge ia. Amene. E leo le foi le wakule whawhinge ia. Po watule al tamaloa. Ale po le alanga al tangata ua fiaola. Amene. O le whawhine o nuese. O le whawhine o kanana. Leali ie. Le alo tavita. Ke le ilopo le alma mau. Amen. Na le popole el whawhine le au iutaia. Po le tula fono la ngai whaasa o na ulu fale se whawhine me poto ai. To ina po o tangata, po o tamalo loa. Amen. Ai le eise mea na tau fia le fili o le whawhine ina ia ola lana tama. Amen. Maia tau tino ai. E malama le whawhine ia Yesua. Vai ei whalupenga na lafo le whawhine. Yesu e le alo tā vita. Ia e alofa mai a te au. Amene. Ma e whaola I lau tamataine, ua leanga I le te moni wa iai. Say amen. E whapena le tangata e fili ma le poto. E le iloa mai ai lotua o ilai te alanga I le atua. Amene. Ea se meo tupu tono lo a inga alanga I le atua. Vala au I le atua. Ona o le atua e malama I a te oi. Say amen. A ua maua I le ava noa whawhine. O whawhine le te tauona tu vai to tonu o le whainga ai po le potopotonga ta maloloa po to ina iutaia. A ua sosofa le whawhine ona o lea lofa I lana tama. O le va ai o le whawhine ua na o Yesu e ola ai. Amen. She was so desperate. Hallelujah. How desperate are we to have Jesus meet our need? Did you hear that? Listen well. How desperate are we to have Jesus meet our need? O le alko inga desperate ngai ke desperate ina ia whawhiloa ia Yesu lo mana onga.
Amen. How much do we truly love our children? Spouse, friends? Are we willing to pray as if their spiritual health depends on us? Amen. O nai au a ao le ola o lau whanau. O nai au a ao le ola o lau to'olua o lau tāne po o lau wāwā. O nai a te oe le ola o lau ainga. But the question, how much do we truly love our children? How much do we truly love our husbands? How much do we truly love our wives, our friends? Are we willing to pray as if their spiritual health depends on us? Amen. Hallelujah. And her vision, she saw in Jesus a compassion that would not turn her away. Na mauti noa le leil fafine lea. E le fuli ma le tua o Yesu ia te ia lango Yesu o ia o le alofa muti vale. Amene. O ia o le alofa muti vale. She believed in him and her willingness to call out. Amen. The measure of faith is conditioned by what we see in Jesus. O le te leo lo tatou whatuatua. Amene. E fua I lau wa ai a Yesu. E fua I lau talitonu ia Yesu. Amen. Will we have a vision that Jesus is compassionate and merciful and will intervene in our time of need? Amen. Te ilo e tua wanoa Yesu ia te itatou. Amen. Me foi le whanau e sel tau whalong tata. Say amen. E tua wanoa ama tua ia te o taulenga o lea lofa. O lea lofa wha lea tua. Amen. I whapena fo I le vā o le tane ma lea vā. A whai o loo alofa fua mai lea tua. Ma wha pale mai o lea lofa Yesu ia te I tātou. E ta tau na tātou mauti noa li tai au nei. O lea tua po Yesu. O ia o lea lofa muti vale. Say amen. Ni ia lea tua. Mai le whai pai loso maltolu. A ua le ai se upu na ia tali atu ai a te ia. E ei lau tali tonunga. Na la ngona le lei a. Wa longo I tino matangi le lei. Ia Yesu ke riso le alanga ma le wala awad fafine. Praise the Lord. Mai la ia tala tuspa ia. A ua le ai se upu na ia tali atu ai a te ia. Ai o mai lo mala ua li ia ngau. Nga ia Yesu po lau so. Amen. Pai mai, ona o mai ai leo na so o ai oi mai a te o whapea mai. Ia etu ina atu ia te ia e alu. A wawa muli mai ia, ma alanga mai a te I tātou. No mercy, no love. Amene, le aise alofa. Le aise wa ail fafine, o alanga mai le fiaola. Ai le itali Yesu, afe mai Yesu. Se yo fa atali po le ase tala, kama ia muke o. Pole mea a. Pole mea teste Yesu, pole ase tali ale wali ia. Awalenga mua fai mai ele itali Yesu se upu. Ele po ai ele wari inga mua fai mai. Aua e te tali atu. Wa ai oi mai o ia. Ia etu ina atu ia te ia e alu.
awawa muli mai ia maalanga mai ia te tatou. Say amen. Hallelujah. Vai po yo ka ko le la vea I le lainga au so. E lo po wala au atua se si fia ola. Amen. Alofa mai. Alua e fai atu ia Yesu. Tu ia e alu. Le wa muli mai ia tatou. Amen. Mai leo fai upo elosu malfa. A ua tali atu ia ua whape atu. E lei a wina mai au inisi a tau lava o ma moe o le a inga o Isara elu wa leiloa. Amen. Nga makua I tu ua Yesu le tali na ia au ina I toi wala au malfine. Wafine o te le isau I seisi lava tangata a tau lava o ma moe o le a inga o Isara elu wa leiloa. Amen. Usa wa ta'u atu fine o ile aila ele iseva noa o I. Amen. A ole alofa. A ole nau o le fine ina ia ola lana tama. Te sila la ile. Ile fatinonga le fine. Amen. Mai ona sawa ile o ia waifo ia te ia u whapea mai. Leli ie. Ia efe soa ni mai ia te a. Ele ise mea na tau fia le fine. Le angana wa ai lo le fine a Yesu. I loa le fine. Fa lupe Yesu. Yesu e le alo ta vita. I loa le fine I lona loto. O Yesu o ia o le alofa muti vali. Wala aulo. Amene. Lea lau fai mai fine, leali ia efe soa ni mai ia te a. Tali lona lua Yesu, e le tatau ona avele me ai ale whanau, malafo I uli, oka e peua sili akule, le makau kia o le mea longa lua ngai lo le mea mua. Amene. E le ngata ua tapuni le fai totoa, a ua whaatusa I le uli sei tulou. Alfa fine wo filifili malipoto. Alfa fine wo filifili paule ole awala yola ila na tama. Ameni. Mai e ale vainga lona lua. Ona fai mai leo ia manatua mai mea mua. Fapa uma ifo I vai o Yesu. Leali ia efe soa ni mai a te au. Lona lua fe mai fine e moni a o Yesu. Awa foi wa aie ulio mo mea o pa ui lau o lato taula. O lato matai. Wole ia se si me kami e Yesu. Wole ia se si me toi tali e Yesu. Mai lo leo Yesu. Funai ua tele lo fatu atua. E peio lo manao, ia whapea lava o na whaia ia te oe. O na malo lo ai leo lana tamataine I lea lava e tu aso. Amene. Vi ia lea tua. O ina na feso o tai ai. Po le feso o ta inga lea alfa fine ma Yesu. Na le solo muli alfa fine ina ua va ai. Mauti noa ilo na loto. Ta utino. O Yesu o le alo ta vita. Amene. Na ia whapa ua I vai o Yesu. Ma ifo ia Yesu. Aleluia. Ma ia toi tautino ai oe Yesu e moni a oe. O a ole uli. O mea uma e pa umai ia au tau lao ai ma tau te ai. Vi ia lea tua. Mai lo leo Yesu. Amene. Wa e ola I lo whaatua tua. Amene. Wa tele lo whaatua tua. I pei o lo manao. Ia whapea lava o na whaia ia te oe. Say amen. O lo whaai loa mai ia te I tātou. E le umar whaaltanga Yesu.
E taimi tātou te manatu ai o tātou tangata leanga, o tātou tangata ngasala, tātou tangata leanga vaa i le whaolatanga Yesu. Ele ai, ele I umai I le whaolatanga Yesu, na ia whaola I le whawhine malana tama. An encounter between Jesus and a Gentile woman. She knows Jesus is the Messiah and tells his or her daughter is severely oppressed by a demon. At first, Jesus chooses not to cast the demon out. He tells the woman his mission is only to the people of Israel. Amen. And here's the lesson for us. The woman shares how God's salvation plan is unlimited. Amen. Although the gospel is primarily for the Jews, it is also for the Gentiles. If I pay now for tato, Moal tato avanoa, e Maya Israel elul faultanga, pe Maya Utayal faultanga, al faulatanga po imo tato malava. Amen. Through the confession of sins and beliefs is the saving work of God's Son Jesus Christ. Both Jews and Gentiles receive his gift of salvation. Say amen. And the Canaanite woman, what comes out of the Canaanite woman's heart is faith. Let's say faith. Faivatasi, fa'atua. Tangai popolo fata mai fa'atua. Alamai. Amen. Faith, certainly Jesus has power for Israel and power enough to save her, the non-Israelite daughter. Amen. Hallelujah. Her words demonstrate that the boundary separating her from the house of Israel must be reconsidered. Amen. Ele ngata na matua I mamafa la fonga Yesu nei fafini. Ele ia vesea ile loto fafini o Yesu o io la o le faaola. Amen. With a faith so pure, how can she be deemed unclean? Ai vai ele loto mamal fafini malona faatua na ia vala au e fe mai Yesu. Ele ai sau avanoa na o sau na o maa moyo le ainga o Israelu. Amen. Ele mai maua mea ai a whanau o tangata I uli. It reminds us to pray in faith. Amen. Pe ala le kongeki al fe awa le tuol tae au nei. Tu maul tatalo. Tatalo ma le whaatua. So Jesus, we press in right now in faith. We trust in who you are. You are the Lord of all. Amen. As we live out our faith through trials and testing, our faith grows into the great faith which Jesus commends. Amen. Hallelujah. Matua, I will give up love for now. Ele give up Yesu for fine. Amen. O te whapeatu foi. I want to give up I lo to olua. I want to give up le vala aua le atua ia te oi. Amen. As we live out our faith through trials and testing, our faith grows into the great faith which Jesus commended. A great faith which invites us to come to him, empowers us to seek him every day, in every situation, and enables us to trust him completely. Amen. Hallelujah. The Canaanite woman displayed great faith. She did not listen to doubt. Amen. Ele ma ngai mo mo fine filfili malepoto.
Mana ia mo tangata ua tali tonu I lona loto, ua vaai a Yesu, e le I whaatanga ia upuna avato Yesu ia te ia. Amen. She only believed, and because of her believing faith, Jesus granted her request. Amen. And God is pleased when we give Him our hearts. And the heart is what matters to God. Amen. Ai popolo lo loto mai fai loto. E sila mai le atua ia te oi. O I le lo loto. Lea o lunga I le lo loto e le o I o lo fatu le I. A lo loto le lunga I. Ai popolo loto fai loto. Talitonu ia Yesu. E sila le atua le loto. The heart is what matters to God. Au e te popole I tala tangata. Au e te popole I vainga tangata. E vai ilfa fine. E li mafa o tala Yesu nga fai fine. Aya. Amen. E le popole ilfa fine I tala Yesu. Say amen. Le upuna le tua mo o nei tai au. Alofa mai le tua. Whalau tele mwha malamalama. Lana fionga mo I tātou. Fili ma le poto. Amene. Fili ma le ata mai. Whapeo na whaia le whawhine o nu ese. Ina ia ola lana tama. Aleluia. Le ise me whainga tā I le tua. E malama le tua ia te I tātou malava. Ma mea malava o go through ai tātou mo tātou ainga. Amen. Le ise mena whaia e le I whaia ia e o lava I le tangata. Na pala I a ao le tua. Amen. Ia ave se pate vi ia le tua le tai au. Anga I mai tātou worship team. Tā pena lau taulanga ma lau sifuluai. O te fia fai tauina mo oele fata oto e tolu alon fai po e sifulu. Fai po iwa ma fai po sifulu. A tonu e te whaalongo pea, mai whaalongo pea ia sata I tasi. E awa oina mo I tātou le taulanga ma le sifuluai. Amen. Aua toi wha manatu mai e le atua mo I tātou. Le tā ua o le tātou whaia pea o le taulanga ma le sifuluai. I le whatao toi tolu o le whai po iwa ma le whai po sifulu. Whai mai, honor the Lord with thy substance, so shall thy barns be filled with plenty. Ia e ava ia I ova I lo oa, ma le wha polo au mea e tutupu, ona tutumu ai lea o au fale saito I le mau, e feo sofi fo I au tuunga waina I le waina fo. Amen. Imagine from the beginning of this year, we aise mewa e mativa o le tali e le ai. Aisea, le angana e wha mua le atua. Amen. We aise mewa e polonga o le tali le ai. Aisea, le anga o le ki leo wha manuyanga le atua mo oe malu ainga. When we prioritize God, God will prioritize you and your family. Amen. Amen. Praise the Le anga Lord. o ie tatala ai pupuni o le langi. Ai wha manuia mai le atua ia te oi lau taulanga ma lau sipuluai. Amen. Mai le io upo o le poto. Ia e ava ia I ova I lo oa. Amen. O lau pengfiki, o lau totongi, o mea uma, o mea anga le leia toi tangata ia te oi. E le nga o lau pei, po lau totongi, po lau pengfiki. Amene. I ia le atua. Amen. O mea uma e maua. Praise the Tātou Lord. te ava I le atua. Amen. A vako e se lau ka la ma oi. E vai ke kango aku e se fulka la ke e ke ava I le atua le wha polo au mea uma e maua. Amen. E te mativa I se fulu tala. E te mativa I se lima tala. Amen. Amen. A le principal o le upo le atua o le fai. Hallelujah. Amen.
Mai ia e ava ia iova I lo oa. Ma le whaapolo polo au mea umai te tupu. Amen. And here is the result po le outcome o le tatou wafa I le atua I mea uma tatou te monga. Ona tu tumu ai leo au fale saito I le mau. E feo sofi fo I au tuunga waina I le waina fou. Amen. Amene e Praise puna the Lord. pea, e puna pea, e puna Hallelujah. pea. Glory Fa to manu you. yanga le atua mo oe malou Praise the ainga. Lord. Fa malolonga le atua naua ia te oe. Amen. A whing tātou maua le malosi o e usu I le tai au ma le tai au. Mai le atua. Fa Hallelujah. manuia le atua I lau whainga taulanga le tai au. Amen. Usu ma le tātou Praise the pese. Lord. Ia e su mai le mai lau taulanga ma lau suluai. Sei fa manuia le atua ia te oe. Hallelujah. Elele taulanga lele nga ole povi lele o te tele o au mea ua whai au le usitai ma le whanongo e te fia fia iai le mita le poto le maua loa iana oa whapele malosi Nona malosi a o iloa Lele taulanga. Lele taulanga lele nga o le poli Lele o te tele o au mea o whai Au le usitai Ma le whalongo e te fia fia iai Mita mita. Mita le poto Mau Le maua loa Iana oa whapele malosi. Nona malosi a o iloa Te whaofo. Tātou Te tulai whatasi mo le tai au. O mea ia, o mea uma, o e te mā. Tete la upu mafa te whaofo e a oe I sea o mea ia o mea uma o e te mā a le nei le tangata te sila iai o le wanga tete I la upu mawha e tō tele tau tau tuafa le li e le tua ana o le whaia lo fina malo e te sila fia le aso tō tele tau tau tuafa le li e le tua ana o le whaia lo fina malo e te sila fia le aso te whaofo e a oe I sea mea ia o mea uma o e te mā a o le nei le tangata te sila iai o le wanga tete I la upu mawha te
whaaloaloa mai lau au luma nei. Mea lo iai le taulanga ma le sifuluai, tātou auina le lei tae au. Le atua tolu tasi pa ia o mātou whata atu le lei tae au ta mā. Le whainga taulanga lau whanau le li e. O le sifuluai ma le taulanga na e whaatonuina ai I mātou ta mā. O mea ia le atua e ala mai ai le manuia ia te I mātou mo mātou ainga. Mātou tuina atu le li e molona whapa ia ina a wale tua lau au ma lau ngā luenga. A o lau te talo le li e wha manuia taito atasi to tono mātou ainga. O so se au wala le li o ala mai ai nei wha manuianga. O mātou whai taulanga ia te oe tama. Fua i le malosi le tino. Fua i le tua lau wha malolonga. Ia I lau ainga e ka le sia. E usu I lea tae au, ma lea tae au, a wale tua, mea au mai lau fale, whaftai tele ta mā, le loto le lei o mātou whai taulanga tua ia te oe le li e. Whamanuia e tusa, malana na whai le nei tae au. Whamanuia foi le tua le ta ape ato lau whanau le nei aso, anga le lei ta mā, I toi sauninga le nei aso, I so se whata whai taulanga le li e. Pui pui mātou le li ilo mātou lu fafo mo lo mātou lu fale le atua. Nei vai aso tu ina atu I lau a fio. Mua mua oe muli muli oe so se mea mātou te iai tama. Whamanuia ia I mātou umalava le atua o mātou mafuta le tae au. Whamanuia I le tino ke riso le li e. Ono Yesu wala toa le mātou tatalo. Amene. Amene. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.